Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермеллех. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса пурӑнать те Шупашкарти Львовсен ҫемйи. Килӗшӳллӗ мӑшӑр виҫӗ ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Унсӑр пуҫне ултӑ тӗпренчӗкне хӑйсен ҫунатти айне илнӗ. Туслӑ ҫемье тӑтӑшах район, республика, федераци шайӗнчи конкурссене хутшӑнать. Хальхинче вӗсем республика чысне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра хӳтӗлеҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе пӗрле тума хӑнӑхнӑ туслӑ Львовсен ҫемйинче тӑхӑр ача ҫитӗнет. Пирӗн ют ача ҫук, пурте хамӑрӑн теҫҫӗ вӗсем. Тася, Таня тата Настя пирӗштисем хускалмалли вӑйӑсем кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсенчен аслӑрах Дашӑпа Маша вара ташлама тата ӳкерме ӑста. Ҫемьери чи асли Юля. Вӗрентекен ӗҫне суйласа илнӗскер кӗҫӗннисене шкула ӑсатать, уроксем тума пулӑшать. Юля, Аня, Яша тата Миша пӗр ӳсӗмрисем. Пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме хӑнӑхнӑскерсем яланах пӗрле. Пандеми вӑхӑтӗнче тӗрлӗ пулӑмпа, уявпа ҫыхӑнтарнӑ фильмсем ӳкерме пуҫланӑ хастарсем. Александрпа Татьяна телейлӗ те пултаруллӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗ. Яланах пысӑк ҫемье ҫинчен ӗмӗтленнине пӗлтереҫҫӗ. Пирӗн шутпа ҫемьери ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ пирӗн ачасенче. Вӗсем – пирӗн телей. Ачасем пире кунсеренех савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтсем пулаҫҫӗ, пур ыйтӑва та пӗрле сӳтсе явма пӗлмелле. Республика чысне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье ӑмӑрту финалӗнче хӳтӗлесси пирӗншӗн пысӑк чыс, теҫҫӗ Львовсем. Икӗ куна яхӑн пыракан конкурсра хӑйсене пур енлӗн кӑтартма хатӗр вӗсем. Ӑмӑрту тӑван тӑрӑхра иртни те Львовсене вӑй-хал хушать, кӑмӑла ҫӗклет. Ҫав вӑхӑтрах ытти тӑрӑхран килнӗ ӑнӑҫлӑ ҫемьесемпе туслаштарать.